إذا ألقى الزمان عليك شرا، إذا ألقى الزمان عليك شرا، وصار العيش في دنياك مرا. Ken ni bayta kurmaɲen da, Cheikh. إذا ألقى الزمان عليك شرا، وصار العيش في دنياك مرا، فلا تجزع لحالك بل تذكر، فكم أمضيت بالخيرات عمرا، وإن ضاقت عليك الأرض يوما، وبت تئن من دنياك قهرا، فرب الكون ما أبكاك إلا لتعلم أن بعد العسر يسرا. وإن جار الزمان عليك فاصبر، وسل مولاك توفيقا وأجرا، لعل الله أن يجزيك خيرا، ويملأ قلبك المكسور صبرا، ومد يديك للرحمن دوما، فربك لن يرد يديك صفرا. An da yere mugu bare, Cheikh. Ra Alla ɲaga. Alla ga no dema. Alla ga no ale halan juronde. Alla ga na hamiranta hinun jara de, Cheikh. A xota ga sere su kamma, hammi ga sere su kamma, a ga ran pata kenkene, nan pata yigene, o ra Alla ɲaga an da ŋa, Alla ga nan pammin jara, xota gebe ga an kamma, o da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ga na jara an da ŋa de, Cheikh. أستغفر يا إلهي يا سميع يا بسيط. Ma xote ŋina Alla ga na ne wonde. أستغفر يا إلهي يا سميع يا بصير. Alla ga na hamiranta hinun jara de, Cheikh. أستغفر يا إلهي يا سميع يا بصير. O ra Alla ɲaga kisen do tangen ŋa. A ga na hajunu ɲara. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. Ku baytan kano kundu baytan ka kurumbo ɲini ku. I ga diga munu duna ga na xoto sere be kamma. An da famunde, Cheikh. Gelli kota be, an ga na kota xote wari kota be, kota be, kota bure, kota lasamante, kota xote, a ta nan cimme do Alla ya, an na hiru ŋara Alla maxa, gelli bire ŋa na kota maxa kota be, kota xaxace, an ga na wari kota be, an na tuge Alla kamma, an na hiru ŋara Alla yi de, Cheikh. Kato garno baytan kanun noxon ŋa, li mornun pay, sere be mun la hinallo groupe ŋa, Mariamu Dukure xallen pay, 06 51 36 31 94. Sama ken xallen pay, 07 51 86 48 34. Muhammadu Mare ga numéro. Be ga na la hinallo groupe nu ŋa na kawandun kita, 00221 77 804 02 27. O ra Alla ɲaga, Alla ga no dema. Naam, baytan ka ana ŋa suganan tandangani. إذا ألقى الزمان عليك شرا، وصار العيش في دنياك مرا. A ti إذا ألقى الزمان عليك شرا. Axi mare me a tandangani gella ganani. An do ki koy kota kiye. Duna haqqati yogo, gellanda gana gemma lemmaxu, a gana ken kota gana ɲandangani kota bure. وصار العيش في دنياك مرا. Bire moxo ngalagari andangani, bire moxo xaxace. An ga tu kotonu yogonu wodo, kun kotonu waxotono de, Cheikh. An na ɲina fofo, an ta ɲinan kittenŋa. Imma problème xote wa an kamma. Ken kota nan ken kota xa cengeni. Kota be fofo nta maxa. Haran cuxuban po jonko an ta maxa. Alla samanta xore. ken kota ni an ken kota xa ga keɲeni. Donc a fanga junu kenya kamma. Nanti gelli kun kotono menu ganan kita. An na maxa jibira koti Alla neman ŋa. An nan jimiro Alla neman ŋa de, Cheikh. A fay ke ɲa ko nan dangani. إذا ألقى الزمان عليك شرا وصار العيش في دنياك مرا. A ti gella gana ɲi duna kota yogo gana ɲa dangani kota bure. A ga saxan kamma na ɲa kota bure, kota maɲante. Bire ngala garan dangani xati bire moxo xaxace. Yogonu kun bire moxo. Allahu akbar, Cheikh. An ke ngana nexi Alla ga da nema be kinan ke ŋa. An gana yogonu bire moxo ŋari. Man gana yogonu bire moxo mugu. Wallahi, an ka wana an ke nema ke ya. An ka wana Yalla ga da kuyi be kinan ke ŋa. An ke ŋa saxa étage kamma, man ŋa saxa bâtiment ŋure, bâtiment noxo ŋa, a birinde yogo fay sokkin xube ŋa. Bal, yogo ma ken sokkin xubi me kite yogo fay, a saxa kille ɲa kamma kambe ŋa katta. An ke nan pasu ken kamma ŋa, walla nta hasu ken kamma ŋa. Wallahi, an nan pasu ken kamma ŋa de, Cheikh. An ken ti masumbi kita sukarangay. Yogo ke masumbi ke me kita. An ke ɲan pasu ken ŋa, walla nta hasu ken ŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam. A to galahi o nan kawa Alla nemanu ŋa. O maxa soron pay soro benu go kamma. Sere ɲa fay sere be ga ŋure. Alla ga dan xa hasu sere kebe. Duro xoto simmiro ken kamma ɲeni. An na katu Alla ko fana. I nemanun kamma de, Cheikh. فلا تجزع لحالك بل تذكر. فكم أمضيت في الخيرات عمرا. Hadamarenme nan jowna mungu. Hadamarenme Alla nemanun kamma a nan jowna mungu. A tan dangani فلا تجزع لحالك بل تذكر. An nan maxa sino an ŋa li halan kamma. Nanti ali hala yogo wan kamma. Alla da xibarun xotondan kamma. An na xusa sino. A tan nan maxa ken dabar de. An nan cimme, بل تذكر, an nan cimme, an nan cimme do kanga xatunuya. A tan dangani, فكم أمضيت في الخيرات عمرا. An wuyu ke noxon ŋa, an da waxati no mani me dangindi xeeri noxon ŋa. Sere be an gana taxu nan taxasi. Gella gana ɲi kotonu yogonu wa xotan kamma, ken ki duna bire no kenta gilli wo. Xanna ɲina kotonu yogonu xa dangi, an da kun pase, an da kun dangindi xeerin bane kotti a noxon ŋa, an da kun dangindi jamun bane kotti a noxon ŋa, an da kun dangindi tumaye laxahiya, an ɲimme yonkinga kebe munda, an ti dangindi ken ɲa noxon ŋa, xa hadamarenme yonkin ɲanta tora munda, hadamarenme kinga makuri i ɲilimun bane kotti a noxon ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala a xatin to toxono ŋa, la budda i no jarabiya. Awa Alla ga sere su jarabini nan xota ŋa an pasa ŋa Alla bange ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala a ni komo surunya jarabini. Annabi ɲummu ɲan pasu sere juya lew. Amma riya jarabini nan xoto hadamarenmen cuxa jarabi ŋa. Annabi ɲummun dangi yen palle sere zuru. Donc Alla komo sere jarabi gona saxan kamma. Maxa simmananti Alla mungu danga ma Alla nta munda. Awa sere be ga Alla neman ɲigana. A ganta Alla kufana kamma. Ken kaman ni moxontu de. A kaman ni moxontu de, Cheikh. Xa sere be Alla ga jarabi un cakkan kamma ketunaya. Allahu subhanahu wa ta'ala. Ken da koyoya. Nanti Alla komo sire ɲana ŋa de, Cheikh. A tan na simmiro ke batten ŋa. Gelli duna kotonu yogonu gana xotan kamma. An na maxa sino de, Cheikh. An da kotonu ŋa bundangindi. An ga xeeri ɲa noxon ŋa. An ga jamu ɲa noxon ŋa. وإن ضاقت عليك الأرض يوما وبت تئن من دنياك قهرا. A ti gella gana ɲi ke kamma. A gana xotan kamma kota bane. Kota yogo gana xotan kamma ɲiɲe ke kamma. A tan da wuru gabe, gabe, gabe wuyi ɲiɲe ke yaxen kamma. A na ɲi an ga n cagon noxon ŋa, an kilu taxunte, an ga limun noxon ŋa. An ga kibe munda, an ga ken noxon ŋa. A ɲa wo, gella gana ɲi kota bane gana xotan kamma. A tan da kotonun xa dangindi an ga xenxe ɲiɲe ke kamma, an ga ɲiɲe ke noxon ŋa. An da famne, Cheikh, an ga di dangindi an liŋun kamma de, Cheikh. فرب الكون ما أبكاك إلا لتعلم أن بعد العسر يسرا. A ti فرب الكون, a ti duna kama. An da famne, Cheikh, a ti duna kama ŋa ما أبكاك إلا. An ta ŋuyindini fofoya. Aya wureni Alla nta xota saxa sere su kamma fofoya. A ga nta ti nan xaranŋundi hibane. Alla ga da kota ŋara sere su kamma, Allahu subhanahu wa ta'ala, a nan xaranŋundini hi baane ni. Ku do an na mani tu, li ta'lama anna ba'da al-usri yusran. Ku do an na tundenti, nowe kota su falle, nowe ŋa no. Kota su falle nowe ŋa no, ku do an na ke baane kotiya tu. I nan xaranŋundi ken. An na maxa simma, hadamarenmen dumene kota baane kotiya noxo ŋa. An na maxa simma, hadamarenmen xa dumene nowe baane kotiya noxo ŋa, lawa kalla. A ti Alla no kotanu ŋa lo kamma. Ku do o na tu ni o no xaranŋundi nanti kota su falle, nowe ŋa no ŋa re, Cheikh. Wa in jara zamanu alayka fasbir. Wallahi, kotanci harenni kani. An na wara Alla yi, an na muɲi ti Alla yi, an na sabari ne, Cheikh. Wa in jara zamanu alayka fasbir. Wa sal mawlaka tawfiqan wa ajran. A ti, gella ganani, kiyen ŋa a ga na kotan kamma kota. Kota ga na kotan kamma, a ti fasbir. An nan sabari. Wallahi sabari. An ke ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala ga na likke be waran kamma. A ga na problème be waran kamma, an xawatu ko katti. Nanti fofo ranta ken bakkan kamma ganta Alla. An ga ma muɲi, an na ma ɲi dabarni. An ta hette bakka, an ta hoho da, Alla nte hoho dabarni. A sahare ŋa ni kibe. Sabari ya ɲande, Cheikh. Ko o na misale gini. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga na sere be renmen kari, misale, a ra sere be renmen kari. An ke ɲi me o ta ra lemme, an ɲi lemme ke, a fatiya ke ta Alla nda girindini. An ga na hoho dabari, Alla nta girindini. A sahare ŋa ni kibe, an ta walla Alla yi, an na sabari ti Alla yi, a saharen bay ke baane kotiya. A ti, wasal mawlaka, an nan bi sanan xiri, ken ŋa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Tawfiqan, maxa gemme, Alla xiri, Alla ga na maxa gemme ɲaŋanda ŋa ni. Wa ajra, a do muson po xore, Alla banŋe ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga na muson po xoren kini kebe i banŋe ŋa. An ga ma ɲanda ta xidaren kita de, Cheikh, na simona xempere, inshallah. Keta, o na ro kutun timmandi, kota tana ya hari 5 minutes no ma 6 minutes. Allahu subhanahu wa ta'ala na dunge. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. حياكم الله وبياكم.